O aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aoga auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimaona McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 15.93 Amo. Ia e fiafia tele lava le agaga i lenei foi taeao fou, ua aulia mai le agalelei ma le alofa o le tatou Tapaau i le lagi. Faia foi o toe maua lenei avanoa tāua aua lava se faaopoopoga o le tatou polokalame masani i vaiaso Sa ta'itasi i le aso lua, o le Toe Tepa lea i le Aiga. O lea i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ia ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu. O lo o mafai ona silasila mai, ia pe faafofoga mai foi o fea lava le itu o le kelope o lo o faapena ona e mafuta mai ai, faafeiloai atu ma le agaga fiafia tele lava i luma o le Atua. Faafeiloai paia maualuga o le tatou atunuu i tupu ma ee, ia aemaise foi o le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o faapena ona faafalelemalu i lea fatafaitaulaga, i lea pitonuu, o lea tovine, o lea Ekalesia, o lo o tautua ai aua le talaiina o le talalelei a Iesu Keriso. Faafetai, faamalo le galulue, faapena foi e le i faagaloina foi i se lagona i lenei taeao, le paia o le aufaigaluega na tautua i tausaga e tele ua malolo manumalo mai, ae o lo o tatalo pea ma tapuai. O lo o faapena foi ou talitonu, o lo o lagolagosua foi i totonu o Ekalesia ma faapena ona latou galulue ai pea ma taitoaluaina ma fesoasoani ia aua le galuega a le Atua. Faafeiloai atu ma le faaaloalo ia te outou uma lava. Ia e le galo foi le paia maualuga o le tatou atunuu i e o lo o faapena ona galulue i totonu o le Malo, e le gata i totonu o Niu Sila nei, o fea lava foi o atunuu e mamao o lo o faafofoga mai, ia aemaise foi si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai i le Atua i la outou tautua, aua o valaauina e totofi mai e le Atua, o lo o manuia ai galuega i totonu o faigamalo. Faafetai. O tapuaiga i totonu o maota ma laoa ma aiga, faafetai tele lava ia te outou matua, ia e moni lava, e tatalo aiga uma, o tatou aiga i matua, ae peitai ane, e i ai lava lou talitonuga ma se lagona, o nai o tatou tuaa sinasina o lo o matutua i latou i lenei taimi, ia o lo o tatalo ma tapuaia faiva alofilima i feau ma galuega. Ia, o nisi foi o lo o feagai pea ma aoaoga, ae mo tatou i Niu Sila nei, ia o lo o i ai ia faigamalologa a nai alo ma fanau. Ou te talitonu foi, o lo o faapena e tele lo latou sao. O lo o lagolagosua ma galulue ma fesoasoani i totonu i aiga. Faafetai tele lava i la outou tatalo ma la outou tapuaiga o lo o manuia ai, e viia lava le Alii i lo outou soifua. E faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i le paia ma le mamalu o tatou atunuu, fea lava le atunuu pei ona ou avatu, ua e mafuta mai ai lou aiga, le tamā, o le tinā, o alo ma fanau i totonu o outou aiga. Ofo alofa atu lenei polokalame a le Toe Tepa i le Aiga ia te outou uma lava. E avatu foi le faamaisega ia te au nei, ona e tasi lava le taeao ou te oo mai ai, ae tatau. A faapea e oo mai puapuaga ma le valaau paia a le Atua i totonu i outou aiga, ia tatou te tigā faatasi. Ia e le mafai ona tuueseina lea vaega, aua e i ai mafutaga mafanafana ua faapena ona toesea e pele ia te outou ma i tatou, ae peitai ane, e fanau a le Atua tatou te loto tetele pea o lo o soifua le Alii, ma e fai mai lava le upu, o le oti o le faitotoa lea i le ola e faavavau i e faatuatua ia te ia, ae tau ina ia faamaise le Atua. E tapenaga o e afifio atu, o e afifio mai, o toe sauniga, tulaga uma faapena, ae faamoemoe i le alofa o le Atua. O lo o tapenaina e ia o mea uma lava e filemu ai ma manuia ai, a ia faamaise le Atua. O le faamanuia a le polokalame a Toe Tepa i le Aiga e le mafai lava ona faagaloina i taeao uma lava o lenei polokalame. O le faafetai lea ma le faamanuia atu i aiga uma lava o e ua faamanuiaina i la outou tautua. Faamanuiaina e le Atua i outou pisinisi. Pei lava ona ou fai atu, a manuia se aiga Samoa, e fiafia uma ai lava i tatou o i tatou lava ia. Faafetai o e ua tulai mai, o fale taavale, o fale inisinia, faapena o fale e faapena ona o atu i ai i taimi o toe sauniga, fale maliu, fale tusi, o fale ofu, fale ua faapena ona i ai o vailaau, e faapena ona inuina ma fesoasoani mo le soifua maloloina, fale i ai ia vailaau faanatura. Faafetai tele lava, o a lava pisinisi e le mafai ona ou manatuaina, ae ou te talitonu o e i ai a latou fale taavale, o e i ai latou taxis, o e o atu e kilini o lea fale ma lea fale. Faafetai lava, faafetai le faaea atunuu, faafetai o manuia i outou aiga. Ia, tatou te fiafia faatasi ai, o fale keke, o fale aiga, o fale uma lava. Mai lava i lenei polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, na e afio mai ma ou sau e saili malo, ua manuia lou aiga, o le aiga foi lea o Samoa ua manuia. Faafetai foi, avatu lau faafetai o le tele ia o alo ma fanau a le tatou atunuu, faamanuiaina mai ua iu mai a latou aoaoga mai le Universite. O lea e tatau pea ona avatu se faafetai mai ia te au, i lou aiga, i lou aiga. Ua savali si au tama ma lona pulou, ia tatou faafetai, viia le Alii. Sa e nofo tatalo, nofo tatalo le Ekalesia ma lou aiga, o lena ua iu ma le manuia. Faafetai, faafetai tele lava. Ia viia le Alii ona o taumafaiga i outou alo ma a tatou fanau. Faafetai lea mai le Toe Tepa i le Aiga. Ae viia lava le Alii ua maua lenei avanoa taua ia o alofa foi ma faafeiloai atu ma le faaaloalo ia te outou uma lava o fea lava o e mafuta mai. Pei lava ona ou avatu o le tatalo lenei polokalame, a i ai lava se aiga e tasi, o se tagata e toatasi e oo atu i ai se feau ma taua i ai le polokalame a Toe Tepa i le Aiga i lea vaiaso ma lea vaiaso, ou te faafetai i le Atua. Nei taeao e faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i tou faatiatia, fai foi ona mafuta mai i lenei taeao auauna faatasi atu ma lou tinā. Nei taeao ou te iloa lea ua tu ua aoga i totonu o tatou i Niu Sila nei. Faapenaina foi ou te le iloa mo nisi o atunuu a mo Niu Sila nei si o tatou atunuu. Ia o lea ua tu ua aoga, i ua pisi foi la o tatou aiga i nai matua. Eseese lava aiga, e le tutusa aiga. Ae peitai ane, ia e i ai lava tapenaga ma fuafuaga a lea fale ma lea fale, ina ia sologa lelei ia faigamalologa po o tuuaga a le fanau, a o faasavalivali ai i lenei taimi. Ae o le upu a le Atua ua ou aumai i lenei taeao, talu ai ona o lea ou te iloa o le Aso Sa nei foo muamua, toatele i o Ekalesia o lo o faapena ona faatinoina ai ia le Aso Sa Paepae po o le Aso Sa o Tamaiti. O lea, e pisi tele lenei vaiaso Sa i lou aiga ma lou foi aiga. Ae faafetai i le alofa o le Atua ou te iloa e manuia mea uma, fai mai e mafai mea uma i le faatasi mai o lo tatou Alii i o tatou aiga. A o tapena ai la, e tele mea lelei e tatau ona faamanatu mo i tatou uma lava. Ma o le upu ua ou aumaia, ia e le o le masani lava ona outou silafia i totonu o so o se aiga kerisiano, aiga Samoa, nei lava afioga a le Atua, ia e silafia e taulotoina i le toatele fai mai, o le mata'u i le Atua, o le amataga lea o le poto. Ia aoao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua e le toe tea ese ai. O upu ia ua ou aumaia e faamanatu atu ai i lenei taeao, upu mo lou aiga ma lou foi aiga i lenei vaiaso Sa, auā o lo o toatele lava, ia e le faapea na o lou tamaiti ae talu ai, ona o le vaiaso o lo o toatele lava Ekalesia o lo o tulimatai lea faanaunauga e oo mai lava i atunuu nei o tatou o mai i ai, e le gata i Niu Sila nei, talitonu foi faapena i Ausetalia, o Amerika, o isi le toatele o atunuu o lo o i ai a tatou Ekalesia Kerisiano Samoa o lo o faatinoina pea lea vaega, o nisi foi o Ekalesia, ia po o le vaiaso Sa o muamua i lona Aso Sa o muamua, ae le toatele lava o le Aso Sa o lo o muamua nei, toe nei o se aga na oo lea i ai. O lagona e faamanatu pea ia aoao pea le fanau, ia matatau i le Atua o le amataga lea o le poto. Manatua foi ma lou faaaloalo tele lava, na o se faamanatu lava ia te au ia, tuu atu i ina. Manatua foi le upu o le mata'u ia i tatou pe a ta'u i tamaiti, ia faapea o le fefe, a, pei o lea e faapea atu, ia fefe i le Atua, a ia tatou aoao i ai, leai, o le faaaloalo ma le ava i le Atua, o le amataga lea o le poto, ma ia ava foi i matua, le tama, lena e ta'u mai le Afioga Paia o le tama, a oo ina toeaina o ia e le toe te'ese ai. Ae ou te talitonu, ia o le tama ma le teine, tulou lava ma lou faaaloalo, ae pei e lelei lava e ala ona ou faamanatu, ina ia aua na ana aoina i tamaiti na ona tauloto, a ia aoao i ai le uiga o upu, aua mo i latou o le mata'u i le toatele faapea ia fefe i le Atua, ae leai. O le ava lea ma le faaaloalo i le Atua, ma lou faaaloalo lava. Tuu atu ia te oe, o lena e te silafia. Ae pei o le uiga o se faamatalaga, e lelei le ao o le tauloto ma faamatala pea ia te i latou ia le uiga o ia upu. Nei lava ia sa, o le tele foi o nisi, o le taimi lenei o faigamalologa, e i ai tamaiti o lo o faigaluega, e i ai nisi e tau a latou, e tau e i ai latou part time jobs, po o ni a latou galuega foi ia e faapena ona galulue ai. Tele lava o tamaiti ou te iloaina e faigaluega part time ia McDonald's, o faleaiga foi ia o Burger King, faleaiga e o galulue ai tamaiti part time, a le o le taimi foi lenei, ia e oo foi i weekends ma nai aso foi o le vaiaso. Ua ou aumaia i lenei taeao, faafetai i galuega o lo o galulue ai tamaiti. Ua ou aumaia i totonu o le tatou polokalame, o le a tonu lava se aoga foi mo tatou i lenei taimi. E faapena foi ona ou, se i ou toe foi mai lava i le vaega lea i tauloto o tamaiti ma fuafuaga mo le aoga e tapenaina atu mo le Aso Sa Paepae. E vave tatala a tatou telefoni i lenei aso, e taua outou finagalo. E lelei foi, pei o nai tala faataitai atu ia te au lava ia le tinā o lo o lava le poto ma le silafia ia te outou. Pei o se faataitaiga lata mai foi. Afai foi ua e nofonofo, tulou lava, afai foi e le o o atu lau fanau i se lotu tamaiti, ia ae mafai lava foi ia ona e aoao mai le faitauina o le tasi e oo 10, aoao i tamaiti aua e i ai se taua, tasi i 10, ae te faapea atu i ai i si au tama. Mai lava i le toe tepa i le aiga, o nai mea iti e aoaoina ai le fanau. Tasi, ia ona e aoao lea i ai. E tasi lava le Atua soifua. E tasi foi Lona Alo o Iesu Keriso, pei o se faataitaiga. O le lua, ave i ai le tala foi lea i le Tusi a Luka, lona mataupu e lima. O le lua, e lua vaa na tutumu lava i le faiva o Iesu ma ona ausoo lea na o atu e fai le faigafaiva. Mai le tala lena, e lelei lou faamatala, le uiga o se faamatalaga, e le gata foi i lenei taimi o sauni mo lotu tamaiti, a o malōlō ai le fale. A, le uiga o le tala, e i ai le fanau laiti na e nonofo i totonu o le fale, o a mea o faia ma tamaiti? O se taimi aoga e te nofo ai foi oe le tinā ma aoao ia lau tama, po o oe foi le tamā ma lou atalii, faitau e tasi i 10, aumai fuainumera, ona aumai lea o se faataitaiga mai le Tusi Paia. Tasi, e tasi lava le Atua. Lua, Tusi a Luka na mataupu e lima i ai le tala, lua vaa na tutumu ina ua alu le faigafaiva. Ia, pei o nai faataitaiga, ia tolu, ia faapea atu, ia, e fia meaalofa ia na omai ia tagata ia aumai ina ua fanau Iesu? Ia, e tolu, a, pei o le uiga lena o le faamatalaga, o taimi o malologa mai tuuaga a tamaiti, o taimi taua e mafai ai e oe o le faiaoga muamua oe le fanau. Pei lava ona ou avatu i le tele o polokalame ma le faaaloalo tele, ioe, e i ai le faifeau, e i ai le faiaoga i le faleaoga, ae o oe lava tamā ma oe tinā, faiaoga muamua o le fanau. Fai mai le tala, e 24 itulā, fitu aso o le vaiaso, 24/7, you are the first teacher, oe lava o le faiaoga muamua. O le tele ia o nei aso malolo, malolo mai ai ia tamaiti mai le tuuaga. Ia ne i faapea foi se isi, oh, ua le iloa po o le a le mea o le a fai nei tamaiti. Ae ou te fai atu, o le tele ia o mea, tulou lava ma lou faaaloalo lava. Pe o lea ua ou avatua le faataitaiga faitau le tasi i 10, aumai lea o ni tala, ia, lima, fia taupou popoto, lima, taupou valea, lima. E ese le manaia, pule a oe, o le tele ia o tala o le Tusi Paia, ae mafai ona e aumaia fuainumera mai ina e faatusa i ai lau aoaoga i totonu o lou aiga i lenei lava taimi a o fai le malologa. Ia, ae pei ona ou avatu, O le tasi vaega lona lua ou te fia aumaia i lenei taeao tatou te talanoa foi ai, e i ai tamaiti o lo o faigaluega i lenei taimi, e le gata foi la i le taimi lenei o le malologa a aoga, ae o lo o faapena foi ona faigaluega i nisi o taimi. O le fesili mo oe, faamolemole lava, a tala e tatou laina, e taua lou finagalo, ae faamolemole, aumai lava lou finagalo, ia, e saa mai lava le tofa ma le faautautaga, o le mea o lo o tupu ma e silafia lava e oe. E i ai se aoga pe o lenei taimi, ia te oe lava ia, afai o si au tama, o si ou atalii lena e faigaluega, Aisea e lelei ai le faigaluega o le tama ma le teine i lenei lava taimi a o lea laitiiti o lea e alu i le aoga? Aisea e lelei ai? O le a foi se aoaoga taua e mafai ona e aumaia mo nisi o fanau o lo o faafofoga mai i lenei taeao? Ia o lena lava mo'i lava, o la e nofonofo i le fale, e le o fai atu o le fai, e faigaluega, tulou lava, e pule lava pei ona avatu, e i ai lava le silafia ma le iloa i totonu o lou lava aiga, e eseese uma aiga, e pule lava oe nai ou alo ma fanau. Ae ou te iloa, e toatele foi aiga e i ai fanau o lo o faigaluega. Aisea? E i ai se taua, e i ai se lelei. Sa ou manatua i se tasi o taimi, e le o taimi muamua lenei ua ou aumai ai le vaega lenei, ae fai mai se tala a se tasi o tamā na ia aumaia sana saunoaga nisi o tausaga ua tuanai, fai mai, E lelei, ua alu lou atalii e usu o faigaluega i le warehouse, ua na iloa ai le faigata, fai mai ia te au, e le faigofie le usu i le galuega Dad. Ua latou iloa ai e le faigofie le usu i taeao uma, aua o ia, na o le tolu taeao e usu ai i le galuega, a ua iloa le tama lea, 17 tausaga faigaluega i le warehouse, e faigata, pe ua avatu faataitaiga. O nisi foi, e leai, aua e eseese lava aiga, e i ai lava lo latou talitonuga, e le tatau ona faigaluega le fanau. Uiga lea o lau tala, e aoga outou finagalo e faailoa mai. Aisea? Aua foi aoga mo isi, e i ai e faafofoga mai, ia ona tufa mai lea o lou finagalo mo le tatou polokalame. A o tapena atu foi le fanau mo le lotu tamaiti, ou te iloa o se mea taua lava mo i tatou i totonu i o tatou aiga, ina ia galulue faatasi ma lou faaaloalo tele lava ma le aufaigaluega a le Atua. Pei lava ona ou avatu, o a ni mea o lo o tufaina mai e faiaoga le Aoga Aso Sa ma le susuga i le faifeau, ia po o taitai foi, susuga i totonu o tausi Matagaluega, po o ai lava, Ekalesia, le a lava suafa o totonu o Ekalesia o nai faiaoga Aso Sa o lo o tufaina mai o fuafuaga, aua e eseese uma lava, eseese foi ia tulaga o lo o faatinoina. Ae o la'u lava tatalo mai le toe tepa i le aiga, pei ona avatu, o oe lava le faiaoga muamua tamā ma tinā. A fai mai ua tufa mai se pepa, ia ae le o malamalama lelei i ai le tamaitiiti, pe le o matala foi le faamatalaina o le gagana i le gagana Samoa, taumafai tatou fesoasoani atu i ai, ina ia faaleoina ma ia sao le faaleoina o upu a le fanau, pei la o se faataitaiga la ua avatua i lenei taeao, pei o le faapea o le upu lea, Ieova o au, ia e tau, ne i faapea se tamaitiiti o Ieova o au, a, Ieova o au, ia e a oo foi i se isi taimi e faaaogaina o le au, a, e au le pule tonu, pei o le uiga lea o le tala a le Atua, pei o le uiga o le tala, ia i ai tatou, pe afai ne i te i ua aumai le pepa a si ou atalii po o si ou afafine, ia a la e pei o la e e le o iloa lelei e nai tamaiti le faaupuina po o a lava tulaga. O le galuega lea a le toe tepa i le aiga ma lou faaaloalo tele lava, pei lava ona ou avatu i le agaga maulalo, ou te le faatonuina lo outou paia ma le mamalu. Ae o le fafagu o le toe tepa i le aiga, e tatou te galulue faatasi ma e lagolagosua ma e fesoasoani i le galuega a le aufaigaluega, ina ia faaatiliina ai ona matagofie ma lelei o tapenaga, ae ou talitonu toatele foi, o lena e i ai le taimi mo aiga, tele lava na o Ekalesia e i ai foi le taimi o aiga e tutulai ai foi, e faatinoina lava foi outou tapenaga, aua e eseese uma lava Ekalesia. A lagona i lenei taeao, le lua na o vaega ua ou avatu tatou te talanoa i ai. Mo lou aiga, o le a se taua o le lotu tamaiti mo oe, mo oe i totonu i le taimi lava lenei ma lau fanau, ia aemaise foi o le fafagu mo tatou i le fesoasoani atu le tapenaga ina ia manuia le Aso Sa o tamaiti. Ia o se tasi foi faamanatu pei lava avatu pea i totonu o lenei polokalame ina ia galulue faatasi. O le a tuu atu i susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi. Ia a foi mai foi, ia ona toe faaauau atu lava se tala laitiiti, salaina ai loa le tatou telefoni. Faafetai lau tofa Tiatia. E, e mo'i oe e fia malaga i Samoa? Faafofoga lelei mai a la. Faaalu se $15 pe sili atu i le Texas Chicken ae le i aulia le aso 16 o Oketopa. E te agavaa ai i le sei e te ono manumalo ai i pepa malaga e lua mo Samoa. Ioe, e 5 foi po e te nofo fua ai i le Taumeasina Island Resort. Agai loa i le Texas Chicken, fai sau faatau e sili atu ma le $15 e te agavaa ai i lea sei maoae. Taga'i ane i le tiasamoa.com, tuu ai ou faamaumauga mo lenei sei. Ua i ai avanoa e leai se totogi mo suesuega o le kanesa o le gaau, tulou po o le taufale, mo i latou ua 60 i le 74 tausaga o le soifua. E tai 2 tausaga ma lafo atu i lau pusa meli le pusa o lo o i ai vaega e faatino ai lenei siaki. Faigofie siaki, ma e te faia lava e oe i lou maota. O lenei siaki e mafai ona vave iloa ai kanesa o le taufale po o le gaau, a o e le i aafia i ona auga. A maua loa lau pusa e fai ai lau siaki, fai loa. E ono laveai ai lou soifua. Mo nisi fautuaga, talanoa atu i lau fomai. Hi, Auntie Tala here. Looking for a car? Big, small, whatever type of size and color, come and see Mulianga Tele at Henderson Cars and leave the rest for him to help you out. For your next personal, family or business car, come and see Mulianga Tele Singh at Henderson Cars at 194 Cavendish Drive, Manukau, or call him on 0800 711 711, 0800 711 711. Faafofoga i le Radio Samoa i le 10:15 i afiafi o Aso Lulu taitasi, faatalanoaga ma sui o le Matagaluega o Tagata Pasefika. O le a e maua ia faatalanoaga i le tele o auaunaga e aoga mo oe, o lau ekalesia, o lau faalapotopotoga, aemaise mafutaga ma le lelei alu i luma o lou pitonuu. Afiafi o Aso Lulu taitasi i le sefulu e tea i le fa i luga o le Radio Samoa i le faasoa ma sui o le Matagaluega o Tagata Atumotu Pasefika. E fiafia le Pacific Easy e faailoa atu lana faapitoa mo le lotu o tamaiti mo le masina atoa o Oketopa o lenei tausaga. E 40 faailoga tupe tai $200 ua saunia. E 20 faailoga mo Samoa, toe 20 foi faailoga mo Niu Sila nei. E seiina faailoga e 10 i aso Faraile o vaiaso taitasi. Mo nisi faamatalaga valaau mai le 0800 000 166 po o le telefoni masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Ia manuia tele le lotu o tamaiti i aiga uma o Samoa. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Ia, faafetai tele lava. Pei lava foi o lena faasalalauga faatoa mavae mavae atu, lea na fai mai ia faamanuia tele lava le Atua i le sa o tamaiti. O le lagona foi lena o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, lea ua toe faatepa ai lava i tatou i totonu i tatou aiga i le taua o le Aso Sa o le fanau, o le tele ia o le feau momoli e aumai ai mo tatou aiga, matua foi pei ona ou avatu i tatou lava ma le faaaloalo tele lava. Faafetai matua, faafetai i outou lava ma tatou o faiaoga muamua o fanau, e oo foi nai matua o matua po o grandparents, ese le tele o la outou galuega, faafetai tele lava. O lo o faapena ona outou fesoasoani i le tele o taimi, fesoasoani i nai matua, aua o le mea moni lava, matua ese lava le tulaga o lo o i ai nei ia tatou mataala, lea tou te faafofoga, ua ou faalogo, e te silasila, ua ou vaai i le tele o mea o tutupu mai, o lo o faapena ona afaina ai le soifua o le fanau a o laiti lava. Ae taumafai tatou i le itu faaleagaga pei ona i ai le lotu tamaiti o lo o alo atu nei i ai ma taimi uma, e le na o le Aso Sa o tamaiti, a ua talanoa i ai ona o lenei Aso Sa. Ae o se vaega taua o le soifuaga o le ola o le tama ma le teine Samoa mo le toatele o i tatou ma i latou, ia, e oo lava i lenei vaitau, e tele le fatu lea e toto ai i le aoaoina o le fanau i le upu moni a le Atua, lea e momoli atu ai le faafetai, faamanatu toe tepa i le aiga, o a mai o tatou aiga. Pei ona ou avatu le upu mo lenei vaiaso, o le mata'u i le Atua, o le amataga lea o le poto. Ia aoao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina toeaina, e le tea ese ai. O le upu lea a le Atua, ae ou te talitonu, mo teine, a oo foi ina matutua, tamaiti uma, o i tatou uma lava, atonu e oo lava i lenei taimi o i tatou, e oo foi ia te au ia, na ou ola mai foi au o fai lau pepa i le lotu tamaiti. Tasi lea mea taua ou te avatu, Ia ave tamaiti, aua tasi lea mea e maua ai le upu faa-Peretania le self confidence, e te maua ai lou le fefe e te tu i luma o tagata. Manatua e tolu fa tausaga ua tu le tamaitiiti i luma o tagata, le aulotu, e tautala ma usu lana pese. E le galo ia te au se molimau o se tasi o tinā, tulou lava ua maliu, o le tuaa o nai tama ia o le At Ease, le aufaipese. Fai mai lenei tinā, le molimau o lenei tinā foi se tasi o tinā, lagona pea lona leo i luga o le Radio Samoa i aso o soifua. Fai mai lava lana ia tautinoga, le tātā ma le pepese o siana whanau, faavae mai lava foi i totonu o le Ekalesia, i le pepese i totonu o le tapuaiga pei ona latou tapuai ai. O lea ou te iloa, e le fefefe ai e pepese, e le fefefe e tu i luma o tagata. O lea ma le faaaloalo tele lava, matua, ia, o se galuega taua. O le valaauina taua o oe tamā ma tinā, ma a'u le tinā, tatou te aoao i te tō le fatu lea e matutua, ia e le to, e manatua e tamaiti. Atonu pe alu alu foi le folauga, alu ese le vaa, ae talitonu mai, e toe sa'o a, e toe fo'i mai a, a oo lona alu alu le vaa ua pei ua goto, e toe fo'i mai a, ia toe tapasā ai le soifua ma le ola. Nei taimi, lua vaega. O le a se vaega taua e te iloa i lenei taimi o malōlō? Tasi faamanatu o toe tepa i le aiga vaai tamaiti ma lou faaaloalo tele lava. A o tuua aoga, lea tou te faafofoga i le tele o mea tutupu. Nisi o tamaiti ua i ai ni a latou faapotopotoga o uō ina ia tai, ne i te i ua taitaiseseina tamaiti i lenei taimi. Ae vaai pe lava o le fautuaga a toe tepa le Fea o i ai tamaiti i lenei taimi, aua lea ua le oo i le aoga. Ia e silafia ma ou iloa le aiga lena e alu i ai, o matua, se aiga e saogalemu, se aiga e lelei, e saogalemu ai lau fanau. O lea ua tatala le tatou telefoni, faamolemole valaau mai. E i ai se aoga o le galulue o tamaiti foi e part time. E i ai se aoga e te molimau mai ai. Manatua, E aua le faitio fua le isi, faamolemole ma lou faaaloalo tele lava. O lou lava finagalo, e tāua ia pei ona avatu le faataitaiga lea na aumai e le tamā lea e le galo ia te au. O le manaia ia, o lona atalii lea 17 fai mai, Tamā, faafetai tele lava o lea ua ou iloa nei e le faigofie lou usu i taeao uma. E i ai se aoga o le alu o le tamaitiiti e e faigaluega. A o le a foi sau molimau i lenei taimi, a o fai le alo atu mo le lotu tamaiti, o le a se taua mo oe ma lau fanau, aemaise lava i le fanau? Valaau mai lea ua tala le tatou telefoni, 377 1593. E taua tele lava outou finagalo faamolemole, e aua ne i e faatali se i valaau mai se isi faatoa e valaau mai foi lea, aua e taua tele pe lava o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, toe faatepa i tatou i totonu i o tatou aiga. O a mea e lelei, o a mea e manuia ai, o a mea e atiae ai, o lagona lea o lenei polokalame, o le manuia mo tatou aiga. Valaau mai. E i se aoga, a o le a foi sou finagalo, pe le tatau ona faigaluega tamaiti, pe lava ona ou avatu. Lava le faailoa mai o lou finagalo ina ia faafofoga foi ia ona iloa ai lea o le tulaga o lo o i ai, ae faapena ona fofogaina mai sou finagalo ina ia manuia le tatou polokalame i lenei taeao, aua e lelei tele outou finagalo e faaalia e fesoasoani mo le faalauaiteleina o tatou mataupu pei ona fofogaina atu mo le manuia o tatou aiga. Ae valaau mai, o lea e talaina le tatou laina, 377 1593, e te valaau mai ai mo le tatou polokalame faaalia sou finagalo, e le gata i le vaega lena i le faigaluega, a o le a foi nisi mea e te mataituina ma mataala i lenei taimi, a o malōlō mai ia tamaiti mai le aoga. O a nisi mea e tatau ona e vaavaai i ai i totonu o lou aiga, e faaaogaina uma i ai lenei taimi o lo o e nofo ai ma faafesagai ma le fanau, pei ona ou avatu e te aoao ai le fanau, ae aoga foi e te aoao ai le fanau i galuega i totonu o le fale. Manaia, pei lava ona avatu, aoao ai si ou atalii o si ou afafine i le faiga o le kuka, e na te le i iloa ona fai muamua. faasino foi le tama, faaalu le masini tamea pe afai na te le iloa fai se tagamea. Afai foi o se atalii, ia o si au tama teine e le iloa lava toso le auli. Atonu o mea ia e aoga e mafai ona e aʻoaʻo ai i lenei taimi. Aemaise lava foi o mafutaga mafanafana. Talanoa ai le tamā i lona atalii. Talanoa ai le tinā i si ana tama teine. O lea ua tala ta telefoni ma le faaaloalo tele lava e te valaau mai ai. E aoga lava lou finagalo e faailoa mai ai, ia ona tatou talanoa ai lea e fesoasoani mo le faaleleia atili o tatou polokalame. A lea ua tala ta telefoni 377 1593 le laina e mafai ona e valaau mai ai i lenei lava taimi aua sau faasoa. O nisi o vaega taua ou te iloa e aoga tele mo tatou aiga foi o tapena atu pei ona ou avatu mo le lotu tamaiti. O le faamasani lea o tamaiti, o nisi o tamaiti ese le manaia, latou lava foi taleni pei ona outou silafia o tala. E tuu foi le avanoa e fetufaai ai ma tamaiti, latou te aumai foi o le a se tala o le Tusi Paia latou te fia faatinoina. Pei o le uiga o se faamatalaga, ioe, o tatou matua o faiaoga, a ia tatou talia foi o nisi o taimi e faaali mai manatu o nai fanau, tatou talia foi po o le a se tala o fiafia i ai, ia e galulue faatasi i ai matua ma tatou le faamatalatalaina o lea tala, e galulue faatasi i ai le aiga ina ia aoga foi, o i ina foi, tatou te le iloa, ia po o se tusitala, le isi atalii, po o si au tama lena e te lua nonofo i aso uma, le leo po o ia o se author, he is a writer, o ia foi o se teine e faapena ona ia tusia se tala. Nisi foi o taimi o latou e fia talanoa, e fia lauga. Le uiga lea o le tala, nisi o taimi o alo ma fanau e tutū i luga ma fai lauga. E ese le manaia, pei ona ou avatu, o le faleaoga sili foi lea. E ese le tāua i totonu o tatou Ekalesia. Maua ai le avanoa e tutula'i ai fanau ma latou, manaia le upu le Afioga Paia a le Atua e matagofie vae e oe o e o mai mauga e mai le talalelei, ia atonu o tamaiti ma alo ma fanau, ia o le a taufetuli mai i le Aso Sa Paepae, taufetuli mai e aumai le feau a le Atua le talalelei i totonu o tatou Ekalesia ma aiga. O se taimi foi e lelei mo lou aiga, e valaau ai nisi e omai, o ou aiga, e i ai nisi o aiga pe le faatinoina e o latou aiga ia le lotu tamaiti. Ae manaia lenei taimi e te valaau ai e maua ai foi le mafutaga mafanafana po o le fellowship within the families e mas, e, e tāua ia. O taimi lelei e tapenaina e le Atua, valaau ai e le isi aiga, toe tepa i le aiga. O a avanoa lelei ua faia e le Atua e feiloai ai outou aiga ma o tatou aiga? Ae a nei avanoa tāua mai, valaau nisi o outou aiga e omai i la outou sauniga o le Aso Sa, faalogologo ai foi, ia ma faapena ona maua ai se maa tāua, a o penina, o upu o le Afioga Paia a le Atua, o pesepesega, siva faaleagaga, o laugaina o le upu, o a tauloto o tamaiti e aumaia, ia, o mea faapena, ia o feau o le talalelei o faaaogaina ai e le Atua le fanau. Lea e tatala le tatou telefoni, ou te le iloa faamolemole outou faatiatia, o lo o i ai le avanoa taua mo au faafofoga e mafai ona e valaau mai. Aisea e taua ai le o tamaiti e faigaluega, ae pe o le a foi le mea e le tatau ai ia te oe lava ia. Ia, talofa lava ua i ai tatou valaau. Talofa. Talofa, Becky. Talofa, saunoa maia, faafetai lava tamā. Ia, ua fai sina leva na ou nofonofo i le telefoni ae la e te saunoa ma e fai mai lau mataupu o lou vili atu au ia te au ia ma le taitaiga o lou aiga. E toatolu lau fanau. Ia o le mea a ou alu i le lotu, ou te alu lava ma ave uma tamaiti. Ia, so se mea lava ou te i ai, a ou o foi e faatau, e le mafai la ona o ma tamaiti ma te o ma le loomatua ma te faatau. Ae a so se mea e tautala i ai, e tatau ona e i ai foi ma faia mea na e fai foi e lau fanau. Afai e te le faamaoni ma e le tausisia mea na, e Kauaga makou e faaoo i high school o e faiā mea ga ae maulu i falesa ko ke maulu uma makamaiki ma le ava. A ko gofo luga laulau e fai ala fai lau kaukalaga e mea ke magaomia a fai le kou loku. Fai faakasi a kou loku makamaiki vaga ua o i se taaloga pe o ni mea ga o e faakasi le. Ae leai se mea mafai ona kou o eseese ma lau fanau ma e aoao lau fanau. Le mea e tatau ona ola ma soifua ai le olaga lenei. Afai foi la e masei mai se isi o lau fanau mai mai vaega ia, e i ai le maua ua popii nisi tagata mai ki latou mafuta ua ala ai ona le faalogoina mea sa e aoao ma e tomulimuli ai faatasi. Afai la e te matua matua mai o faapea tokaetae a oe, i ou fua na o mea la e te faia. E te faatamala loa i le taimi o talavou, e te fiu loa e tautatā atu ua 10 pe 15 tausaga, ua too late. Ua taimi lava leaga talavou mai faatoa laiti o amata ona oe aoga ma e mulimuli ai ma fai faatasi kou lotu. Mea uma lava e te alagai ai, e tou te o faatasi lava ma tamaiti ma i le mea e te agai i ai. E ala atu i kila ma ua vaai i tupulaga mai le taimi nei ua i ai, ua fai sina faigata. Ma ua tuufau tamaiti i saolotoga e o ai. Ia si au si au fesoasoani atu i ai pe na e saunoa fetalai e te uiga mataupu. O le fai Faafetai tele lava tamā. Faafetai tele lava. Ia o lea lava e tala le tā telefoni. Manatua, e i se tāua pei ona avatu, o le a lau galuega i totonu o lenei taimi pei ona aoaoina ma tapena le fanau mo lou tamaiti. Ia e pei foi se aoga o le faigaluega. Talofa lava. Talofa ia oe faletua. Malo le soifua saunoa ia. Malo le soifua. Ia, e vave lava lou, lou, lou taofi ou te fia tali atu e sao lelei i le mea lea o le alu o le tamaitiiti e faigaluega ma alu i le aoga. Ia. E i ai lou manatu e le tutusa uma ia, e pule lava le matua ia, ae i lou lagona o au ia, e taua atu ia te au, ou te le manao e, e, e alu e faigaluega a o le i uma le aoga, ona o lenei le itu. E, e i ai le isi tamaiti e uu loa le tupe, sau loa fai mai ua la le alu e faiga la le toe foi i le aoga, la alu e faigaluega, a le le i uma le aoga. E le a lou au manatu ia na o au lava, e taua ia te au afai e se i uma lelei le aoga, ia ona alu lea e faigaluega. Ia ma lou manatu na ma le faaaloalo lava, ia manuia le lau polokalame. Faafetai tele lava i lau saunoaga, faafetai tele lava, matagofie le finagalo pei ona e fofogaina. Malo lava faafetai. Ia, o lo o tatalaina pea le tatou telefoni, pei lava ona ou avatu, o le polokalame e tuuina atu le avanoa tou te saunoa mai ai. Ioe, e eseese uma lava finagalo ma aiga, a i ai mea e aoga ai mo isi, e i ai foi lagona o isi ia pei ona manaia i saunoaga a le tamā na tuanai atu nei. Ia e matuā moni lava, eseese lava lagona ma tulaga pei ona i ai. Ia a o lau fesoasoani mai e faatinoina ai le tatou polokalame, ia e manuia ai. A o lo o talaina pea le tatou telefoni, faamolemole e te valaau mai ai. Faafetai lava. O le lagona lava i lenei taeao pei lava ona avatu pea i le tatou polokalame, e e malie eseese ma e eseese lava finagalo. Pei ona ou avatu le faataitaiga e tuai sao foi le saunoaga a le tamā na mavae atu nei i lona finagalo faaalia. Pei foi ona ou avatu se molimau o se tasi o tamā na ia aumai le tala a lona atalii, ua aoga le alu e faigaluega ua na iloa ai le faigata o le mea e usu ai lona tamā i aso uma. O nisi foi tamaiti o isi aiga e faigaluega foi tamaiti, latou tala i nisi o taimi fesoasoani i matua mo se meaai foi o lea aso. Pei lava ona ou avatu e eseese uma aiga. E i ai ia tāua, pei o lou faa-Peretania, there's pros and cons. E i ai le mea lelei ai, e i ai foi le mea faaletonu ai. A o lagona lea na ala ai ona ou aumai, auā e i ai nai alo ma fanau o lo o faigaluega i lenei lava taimi, o lo o faapena, o lo o aooga, e i ai latou part time, e i ai latou tupe, o nisi e faaputu a latou tupe mo le taimi o le Kerisimasi. Pe o nisi o tamaiti e faapena, pei ona ou iloa i le tele o nisi o polokalame latou te faasoa mai ai i tulaga faapena. Ae o le lagona lava lea i le tele foi o nisi, e tuu lava le fanau faanaunauga ia iu ma le manuia le aoga, ua lava lava matua e faigaluega e tausia. Ia e eseese uma lava lagona, ae o le faanaunauga lea o nei polokalame, tatou te fetufaai, auā e fetufaai ai foi i mea lelei uma lava, ia auā le atinae o le manuia mo tatou aiga. Ia o se tasi faamanatu, a faatali se tatou valaau, manatua e tāua lou finagalo e faasoa mai. Nei lava taimi pe lava ona ou avatu a tapena ma lo tamaiti ia. E eseese uma aiga, o nisi o aiga i o le fiafia ia fia manao e fai le mea sili mo le whanau. Ai le ofu fou manaia o tamaiti ofu paepae. Ae e i ai foi le lagona mo nisi ia, tulou lava, ou te lē avatu nei se tala, ae afai, nā lava e lelei le ofu paepae i le tausaga lea, ofu tino, manaia toe faaaoga nā. Talofa lava! Talofa! Talofa, malo soifua manuia i lau afioga. Faafetai tamā, saunoa ia. Ia faafetai mo le avanoa matagofie. Ia o le faasoa atu foi e tusa ai ma le tatou polokalame i lenei itula o le taeao, o le saugaluega e fai i totonu o lou aiga aemaise o lau fanau. Ou te iloa lau galuega muamua ou te faia i lau fanau, o le aoaoina lea o lau fanau mai le amataga o laiti latou seia oo lava ina matutua ma o e faigaluega. A la e fai mai le Afioga a le Atua, ia aoao le tama mai lona laitiiti, ae a matua e le toe tea ese ai. Ia, o le taimi lenei, o au ua matutua lau fanau, ua faigaluega uma i latou. Ia lea la ua aoga mai i latou ia te i maua. Ia o lau galuega foi la e fai si au fanau, e le tuu a i ai, e tuu a i ai lau galuega e taumafai foi lele, ia toaaga tatalo i le Atua, toaaga tulivae i le Atua, auā o le Atua e aumai ai le faamanuiaga o le tamaitiiti, aemaise o totonu o lona aiga. O, o, o lau fanau la, ua fai aiga i latou uma. A i ai la o au, au grandchildren, o au grandchildren nga ou te aoao i ai ma ou faatonu i ai. Ou te faia foi mea lelei ia te i latou, ma ou te faia foi o latou ofu papae mo le lotu tamaiti o loo lumanai nei. Ia ou te Malie, manaia. Nga nei taeao, ia faafetai lava mo le avanoa. Faafetai tele lava tamā, ia o le alofa lea faamatua o matua. E faapena uma tatou o le tele o taimi. Ia e fai mai tamaiti, ua ese lava le taimi nei iā tamā ma tinā, a, ua foi e ese foi ia e tatou te alolofa lava foi i whanau, ia aemaise o whanau o whanau, tatou te galulue faatasi mo le manuia o i latou uma. Faafetai lava i le tamā, pei o lona finagalo, o fua o galuega lelei na faatinoina mo whanau, ia lea ua toe fua mai foi i lenei lava foi taimi pei ona saunoa le tamā matua, ia ua faapena foi ona i ai whanau o whanau, ia ua fiafia ai fai mai o palealii, ua faapaleina ai e le Atua o matua o matua o whanau ia whanau. E manaia tele, o lo o talaina pea le tatou telefoni mo tou saunoaga, pe ona ua avatu e lua vaega o lo o talanoa atu ai, mo le Aso Sa Paepae o Tamaiti ia, aemaise foi ia o le alo atu foi o nisi o faigaluega, pe i ai se tāua o le faigaluega o tamaiti, ia pe leai e nonofo pea se i ai foi se taimi mulimuli ane. Se isi vaega tāua ou te iloa, na ona ou faamanatu atu i ou tafa, o le tāua foi lea o faamanatu o matua i alo ma whanau. Manatua foi tatou e ese le faitaulaga o tatou. Ia i totonu o Ekalesia e oo mai le Afioga Paia a le Atua i le sefuluai o lo o faatinoina i totonu o Ekalesia Kerisiano pei o le upu lava lea a le Atua. Ia ae le faapena e faagataina ai le taulaga a le tagata lava ia o lo o ofoina mo le Alii. Aua la ona o galuega, e i ai nisi o alo ma whanau o lo o galulue a o lo o ao, a o lo o fai le latou sefuluai, o lo o latou fiafia foi. O le tasi foi lea aoaoga tāua ua faasinoina i ai e o latou matua. Ou te molimau lava au ia, aua e moni le tala nei ou te avatu. E i ai nai whanau o la e aoga foi lele o le university ae part time, ae e fai le latou tithing, pe fai lava le latou, i lo latou lava loto fuateifo, ona ua latou iloa o se tasi lea o vaega tāua o aoaoina ai. Pe o uiga ia o lau tala, o le aoga lea o le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Na ona tatou talanoa ia i nei vaega tāua, pei ona ou avatu ou te le o, e le avatu ia te au se faatonuga, po o se, ae pei o le uiga o se faamatalaga, tatou te fetufaai ai i mea lelei, ma toe faatepa i totonu o tatou aiga. O a fatu o lo o totoina i totonu o tatou aiga? Ia, viia le Alii i tautuaga o lo o faapena ona faia e matua, faafetai tele lava i outou tapenaga, o mea lelei uma o lo o outou faia mo fanau, faafetai i nai matua o matua, pei ona ou avatu lava, o tatou a o faiaoga muamua. Manaia le tala a le toeaina lea, tulou lava le tama matua, tulou lava suafa, faatauofu papae o si ana fanau. Ia, o uiga ia o matua o matua, e le faatuaoia mea lelei uma o lo o latou faatinoina, ona o le alofa e fesoasoani atu. Ma e fiafia nisi o taimi la e mafai lava e matua matua, ae ta te manao lava e faatino foi se ita fesoasoani. Ae pei ona ou avatu o mea lelei uma ia e finagalo ai le Atua ia manuia o tatou aiga. Ae valaau mai, o lea e i ai nai tatou minute ia e totoe, pe afai o lo o i ai se isi e fia manatu e faaalia sona finagalo, ae manaia tele. Talanoa atu pea, faamolemole lava, fesoasoani ane, faaaoga nei taimi pei ona avatu le faataitaiga lea na ou avatu, a e nofo i le fale, faitau e tasi i le 10, ia aoao i tamaiti. Afai e foi lele e le lava se taimi e mo le taimi lea o aooga tamaiti, a ua tele lava lenei taimi, a, tele ia o lenei taimi, 24, 24 itula, 7 aso lea, a la 14 aso, aua lea e lua vaiaso, ia lea faatoa amata e te lua faafesagai, aemaise lava i nai fanau laiti, e o taimi lelei nei e amata ai, ia o oe a o le faiaoga, aoao i ai pei ona avatu se faataitaiga, Numera tasi, tasi i le Atua Soifua, lua, ia, lua vaa na tutumu i le faiva o le Alii ma lona ausoo, ia tolu, tolu meaalofa na avatu i o i le Alii ina ua soifua mai Iesu, pei o nai faataitaiga, ia, na alu ai lava lea. Ia, e, e oo ina matua si ou atalii ma si ou afafine, e le galo, e le galo i tamaiti le tala lea na e faamatala i ai ma lau aoaoga, pe lava na ou avatu. Tele lava. Fesoasoani ane i le galuega o lo o faia, ia agalelei le Atua ina ia manuia lava ia galuega o lo o faapena ona feagai ai totonu i la outou Ekalesia. Ia agalelei le Atua ia tatou galulue faatasi o tatou aiga ia ma le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o e tapuai ai. Manatua, ia, o lo o faapena ona taumafai foi i totonu o le fatafaitaulaga, o nai faiaoga Aso Sa, o e taitai, o aoao i latou uma, po o ai lava, aua e eseese lava Ekalesia, ia e, e manaomia lo outou lagolago, o a ni taimi ma lou faaaloalo tele lava, o lo o valaauina ai e o atu mo aoaoga a le fanau, ia e lelei le lagolago tatou galulue faatasi ina ia maua se Aso Sa paepae lelei o le fanau ina ia viia ai le Alii. Ia, o le lagona lenā i lenei taeao e tuuina atu mo le tatou polokalame a le Toe Tepa i le Aiga mo lou aiga. O le tatalo lava a lenei polokalame ina ia toe faatepa oe ma au i totonu o le tatou aiga, ina ia manuia o tatou aiga i le alofa o le Atua, pei ona ou avatu, fai o faigaluega si ou atalii ma si ou afafine o lo o manuia ai lou aiga, faafetai. Afai foi o lou finagalo se i oo lava ina iu le fanau mai aoaoga, faafetai. O le, pei lava ona ou avatu, o le, e pule lava le tamā ia ma le tinā i nai alo ma fanau ma fuafuaga lelei uma. E te silafia lava e oe lou aiga, lou fale, ma tulaga o lo o i ai lou aiga, o lo o ia te oe le faitalia. Manatua, o le manuia o lou aiga, o lenā i outou aao mo tatou lima. Lona uiga, o lou silafia ma lou foi iloa e manuia ai o tatou aiga e toeina ai le fatu. O lau tatalo mo le aufaigaluega paia a le Atua, faamanuia lava le Atua mo tapenaga mo le Aso Sa Paepae o le fanau. Faamanuia foi le Atua i matua uma lava, ma matua matua ma aiga. I ai le filemu o le Atua i totonu o outou maota ma laoa. Ia, na o le tatalo lava ia saogalemu i feoaiga, a o feoai, ia, o ma le faautauta ma le faaaloalo tele lava, aua le vevesi, e tele lava le taimi, o nai minute itiiti lava, e tele lava le taimi, ia ae aua le nanati o faatau mo le Aso Sa o tamaiti, fuafuaga, ia i ai foi le poto ma le atamai mo le paketi, ia aua le manuia. Na o ni fautuaga lava, a o lo o ia te outou le silafia ma le iloa e manuia ai o tatou aiga. toe tepa i le aiga o se faamanatu mo tatou aiga, ina ia manuia o tatou aiga i itu uma lava, i le itu i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. Ia manuia lava tapenaga mo le Aso Sa o tamaiti, ia manuia foi outou aiga mo nai fanau o lo o galulue i lenei taimi o faigamalologa. Ia manuia foi outou galuega, ia ae manatua, tamā ma tinā, ia mataala, po o fea lena e oo i ai tamaiti i le taimi o le tuuaga. Na outou faafofoga i le tele o mea o lo o tutupu mai tou silasila i ai, vaai, o fea le aiga na e alu i ai sau tama. E ui lava ina ou fai soo atu lenei tala, I keep repeating myself, ae ui lea, e tatau, vaai po o ai le aiga na i ai, se aiga e saogalemu ai lou atalii ma lou afafine. Ia tatou mataala, ia agalelei mai le Atua i lenei faaiuga o lenei vaiaso sa ma fuafuaga uma ma lenei aso e i ai lona filemu i totonu o outou maota ma laoa, ia ae manatua, o le Atua, o Ia o le Alii o aiga uma lava, ia mai ia te au. Faafetai tele i lau tofa Tiatia, manuia lava fuafuaga, faafetai foi Susuga ia LJ, ia po o Mataio, o ai o lo o tiute mai le inisinia i lenei taeao ma le aufaigaluega, ia faamanuia tele lava le Atua ia te outou uma, ia mai lou fale i lou fale, ia manuia lava ia le faaiuga o lenei vaiaso sa, manuia tele le Aso Sa o tamaiti. Ia soifua ia ma ia manuia.